Nevroza pancas ya tekoşînî pîroz bû. Hêlîn Uzel. Wisa heme rindekiya gerdûnê miyanê xwe de hewênêna û bi hema ganiyan ray de barekena. Bi barekerdişî rey de pîl bena. Bi pîlbiyîşî rey de azad bena. Nameya bîniyê ameyayîşî wisarî û rojanê newe Nevroz o. Nevroz, seba şarê Kurd tenê ameyayîşî, wisar û abiyîşî bilikan nê. Aynî wext de sembolê xweverdayîş û serrewedartîş o. Veriya mîladê kawaya istinkar, verma zilmê dehaqî adir tefina û no adir saya tegerayîşê azadiyê ve saya asteke newe. Hemleya yewîn ya tegerayîşê azadiyê serra 1970 hîrê de Ankara'da ver ve faşîzmê dewleta Tirkiye bi kombiyayîşekî pêk ame. Di nav kombiyayîş de koma apojiyan kê toxumê tegerayîşê azadiyê bi ame ronayenê. No toxumê herkesî pîlê bî û awenkerdî ji PKK'yî serra 1980 rey de bî xeta xweverdayîşî. Verva xweverdayîşê tegerayîşê azadiyê yê Bakurê Kurdistanî dewleta Tirkiye xeyli raybenê tegerayîşê qetil kerdê û xeyli zî zindanan de rehîn girewtî kê ney zindanan bibî cayê îşkenceyî. Xweverdêro Bêmerg Mazlûm Doğan ke zindanê Amedî de rehîn girewtî bi Nevroza serra 1980 didî de îşkenceyan protesto kerd û bi sembola Nevrozê bi kawayê hemdemîn. Çalakiya Mazlûm Doğanî ra dima Nevroz êdî wateyeke bîn da Kurdistan û bi sembola xweverdayîş yê ver ve hemê zilm û zordariyan. Adirokê zindanê Amedê de Amed Tawistîş ro heme ciwatî vila bi û dehekanî hemdemî tersinay. Şarê Kurd badê serranê newayî bi sebakê adirê Nevrozê tafino û seba kamîyo xwe tekoşîn bikero zaf bedelî day û heta ewrozî pîrozkerdişê Nevrozê û tekoşînê ra fek vera neday. Bi Nevroza emserî rey de zî tegerayîşê azadî dekewena serra pancasî ya tekoşînî. Pancas serî ra ver merdim Kurdistan de ne eşkeyanê seba Nevrozê adireke şengekî zî tafino. Li Ewro bi milyonan şarê Kurd paytexta Kurdistan Amed û hemû bajar û dewayanê Kurdistan û teber welatî de Nevrozê pîroz kenê. Di Nevrozanê pancas serranê peyênî de her tim peyamê berzkerdişê tekoşînê yenodayanê û her serî zî şarê Kurd gamekê bin nêzdî azadiyê xwe bene û aya bi saya îradeyê tegerayîşê azadiyê pêkeno. Tegerayîşê azadî û rayverê şarê Kurd Abdullah Öcalanî bawerî û îradeyeke pîl awan kerd. Bedelenê pîl girew têverciman û bi cesaret û bi fedekariya xwe tekoşînê ardê asta tewr berz. Girêdayîşê şarê Kurd û ewledanê înaniyê qehreman yo bi tegerayîşê rey dê kerd kê ma eşkenê ewro rixmê hemê zext û dehekanê hemdemî Nevrozê pîroz bikerê. Bi ney sebebî ra şarê Kurd em ser vano. Nevroza pancas yê tekoşînê pîroz bû.